Elfborg mjög svo örugur sigur á Íslandi í dag. Hlýtur að vera kát að hafa náð í sigur í fyrsta leik. Já, mjög sko, þetta var bara geggjaða liðsigur og það lagði allra eitthvað í bunkinn. Já. Þú voru þetta, já, ég meina, það komið svolítið síðan að þið fóruð í verkefni síðan samast. Saman síðast segi ég. Já. Er ekki ánægilegt að vera að fá leiki núna og vera komin aftur á stað á í keppnisleikinn? Það ógeðslega skemmtilegt, þú veist. Við erum bara búin að æfa alltaf á móti hver öðrum hérna heima, þú veist, þannig að loksins að fá að spila mót öðru liðum er bara ógeðslega gaman. Voru það einhver viðbrigði að mæta aftur í svona keppnisleik? Já og nei, eða þú veist, tímabil okkar heima var náttúrulega svo langt skilurðu þannig að þú veist, við erum þannig sem nýkomnar úr því en það er náttúrulega algjör viðbrigði að koma að spila móti landsliði, miklu meira harka og miklu meira tryggja á því. Já. Ísland í dag, Finnland á morgun, við gerum væntanlega ráð fyrir aðeins sterkari andstæðing þá er ekki? Jú, ég held það, við náttúrulega vitum ekkert Finna en þær voru drullu góðar þegar við komum 2019 og þær voru reyndar í frí í dag, þannig að ég veit ekki alveg hvað við ætlum að skáta þær en það verður bara komið ljós, en jú, ég býst við því. Sæpi talaði eitthvað að við varum að vonast eftir því að þær eru kannski liðgæðar á morgun? Já, eða þú veist, auðvitað vona maður bara að við mætum sem best og þær mætum sem verst, skilur við þannig að... Alveg að lokum, lífið í búblunni, hvernig er það svona fyrstu 24 tíman, hvernig lítur þetta út til þér? Bara miklu betra heldur en ég bjóst við, sko, það var alveg búið að svona hræða þetta upp fyrir okkur, en þetta er voða næs, sko, við erum með herbygginu og maturinn er fínn og þetta er bara mjög fínt, sko. Lífið er gott? Já, mjög gott. Frábært, takk.